My people, make una watch o. Shey una dey see am? Shey una dey see am? Una dey see my own? Una dey see una sister own? Show your face. Una know where we dey go? We dey go party, and the party na this one we go take pack food. This food wey we wan pack, 3 months, 3 months na we wan chop am. Now ready, if you wan invite us for any party, make you know say na this kind thing we dey bring dey come. Here we go put banku, here na rice. So if you know say you wan invite us for party, abeg prepare, ready yourself, because if you no ready yourself, only me and my wife, we go show you pepper. You go hear win for our hand. You see as e big? You see am? So abeg, we now na this one so na Torino we dey go, na 3 months food we wan go pack. So for the party o, no, una no tell the owner of the party o, we go just enter una where. Na so. So we wan shocktalize them. Yes, so abeg, make una dey invite us for party, because after we marry finish, we don broke, we are broke. I dey tell you. So now, because na una dey sing, if I broke, na my business. This one no be only my business o. None of us business. Na so. So abeg, make una dey invite me for party o. See am, I don buy my cooler party down. Yes, my own red, red and white. You yourself, you go know now. Brown and white and red and white. Yes, so my people, na so e be. You wan jam my wife? The man, e be like say e dey vex as I don marry. Him dey craze. Wetin concern the man? Na, the man dey vex. You know say motor sef no fine. So my people, abeg, make una try to dey invite us, abeg. Yes, make una dey invite us for party, abeg. Biko, biko nu. Abeg, make una dey, yes, make una dey invite us. Mesrɛ mo, mesrɛ mo, mesrɛ mo. Mesrɛ mo. Yes, mesrɛ mo paa. So my people, na so, abeg, make una dey invite us. We dey come. Make una dey invite us. Yes.